lah bengkak ya. Sampai sini dak apo-apo, Mas? Kalau susah kayak sampai nak ngurut. Hah? Dak apo-apo, potong lagi. Hah? Misalnya bergeser. Geser. Ini agak ke sini nih. Ininya agak ke sini nih. Jadi dak ado rato tekuk ni kan. Jadi agak, tekuk ni. Iya, agak ke ini nah. Agak ini, agak masuk. Nah, ini bagus ininya pucuknya. Yang ini ke sini. Jadi tu ibarat tulang tu macam ini. Ini di sini. Geser terasa kan? Jadi yang budak tadi dak keno nian. Keno. Bapak kejar tu. Keno, keno. Oh, dapat, eh. Wong duo dio melawan, eh. Ya Allah. Lagi di rumah sakit juga dia tu. Oh. Nyampak dia beda cak aku ni. Nyampak juga dia. Bawa sajam dia. Aku tak tahu dia pemakai narkoba. Tahan kah? Lemak mumpung baru. Masih lembut. Bengkoknya nih. Hah? Bengkoknya lagi. Nah. Bengkok. Kuat pun turun. Kok nah itu. Nyungsep itu juga ya. Apa mangkokannya tuh? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tahan bentar, Pak, ya. Tahan bentar, Pak, ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh. Iya, Kak, kalau baru belum pernah pakai malam, galak belum. Kalau gerak tuh masih pacak, Bu. Iya. Paling otot kalau terkejut sama luko itu tuh. Kalau ini bengkok ininya. Bengkok kan, ya? Bukan bengkok nian sih. Cak mana ininya ke sini nah. Engsel. Lambang tu tadi kan, aku di belakang. Aku loncat. Kawan tu kan Tapi bulat. Oh, ya Allah. Masa aja mau. Tapi dah. Tapi kalau baru ni lemak, Kak. Aman baru kecelakaan lemak. Ini istilahnya langsung diurut. Langsung ke sini. Langsung diurut. Bingung kami tu nak ke mano kan. Nak ke Plaju. Ini kawan juga kan. Nak ke sana, wong pergi. Ya, tadi yang ditelepon tadi kali. Nah, teringatlah aku nelpon Kak Su selagi. Kak Suli kawan kakak juga? Iya, rumah tu. Iya, iya, iya. Diminum tak? Iya, minum, minum. Ya. Sini. Ya, isap dulu, Kak. Sakit ya, lah. Hah? Ini mah dulu, Kakak. Lembut. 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 Allah. Allahu Akbar. Hah? Hah? Apa? Patah ni, Pak. Patah? Tidak masak? Tidak masak. Ya. Ada dekat itu ya, dekat engselan dengkul. Dicek patah. Patah. Dekat engselan dengkul. Baru bagus. Baru bagus. Hah? Lanjut, ini sini lagi, sini lagi. Sini lagi. Nah. Dah. Tadi mak mano video yang tadi? Macam ini kan? Dah. Nah. Terus, udah bengkok. Patah. Matiin. Sudah. Matiin. Oh, tadi tu gokar, Kak. Motor galo kamu tu kan. Tidak injek betadin dulu ya? Tidak injek betadin ya? Cetek tadi tu ya? Terasa kayak bunyi, bunyi ini. Dia pakai yang terasa kan? Iya. Kita dengar dia tok. Aku dengar. Tok. Bunyi. Bunyi. Iya, dia kalau patah. Oh. Kering. Mana-mana dibungkus. Ini masalah dibungkus. Apalah. Berapa hari, Kak, ini, Kak? 3 hari, Kak. 3 hari. 3 hari? Kakak cek ya, ke rumah bae ya. Itu seminggu dua kali, Kak. Iya. Tambah sebulan? Iya. Di ini kah? Apa-apa yang penting. Sehat. Yang penting bagus. Menyut masalah lanjut malam. Obat apa? Voltadek, anti nyeri cak. Voltadek anti nyeri. Voltadek anti nyeri sama? Sama minyak ikan. Ikan gabus. Kapsul minyak ikan gabus. Kapsul ikan gabus. Lagi susu apa itu? Susu apa?